Dzień dobry. Jest to EKG bardzo poręczne, które ma 3 odprowadzenia. Możemy zmierzyć EKG pod piersią, na przedramieniu, bądź też trzymając je w dłoniach. W zestawie mamy EKG w kartoniku, instrukcję oraz przewód, dzięki któremu będziemy mogli podłączyć się do komputera i zgrać od razu wszystkie badania, które zostały wykonane. Otworzymy sobie urządzenie. OK. Tak ono wygląda, jest bardzo poręczne. Ma wyświetlacz 1,77 LCD. Włączamy je poprzez przyciśnięcie tegoż oto przycisku. Chwytamy je w ręce i wykonuje nam się pomiar. Na dole mamy zegar, który nam odlicza 10 sekund właściwego pomiaru. I po tych 10 sekundach będziemy mieli gotowy zapis z tego odprowadzenia. Od razu otrzymaliśmy informację, że nie ma żadnych anomalii, czyli jest wszystko ze mną OK. Kolejny pomiar możemy dokonać na przedramieniu. Minęło 10 sekund, mamy kolejny pomiar. Następne miejsce to jest podpiersie. Tutaj nie będziemy się negliżować w tym wypadku, więc musicie uwierzyć mi na słowo, że taki pomiar można wykonać. To, co jest najlepsze w tym urządzeniu, to od razu darmowe oprogramowanie i to badanie z jednego odprowadzenia może być przegrane na komputer, wysłane do analizy, wydrukowane na każdej drukarce podłączonej do naszego komputera. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was. Andrzejewski Paweł, Medyka 91. Zapraszam do naszego sklepu online.